Ас даггара декъалйо хьо йинчу денца. Дала декъалйийла хьо, Дала дукха яхйойла. Тахана санна дика а, самукъане а цу стигалахь волчу АллахӀ Дала латтийла хьо суна. Де дийне мел дели барт безам чӀагӀлуш, ша шаре мел дели Ӏар яхар талуш, безачарна еш, ирс, аьтто болуш ехийла хьо. ТӀаьхьано дог делош, машар, барт, безам болуш, хьайна мел везарг хьайца а волуш, дуьненан паргӀато ялсамане хеташ, могуш-маьрша ехийла хьо. Ай кхидӀа йоккхучу хан хазахетарш хуьлуш йоккхийлахь, дуьнено бӀаьрг белош, дахаро дог делош, ирс уллера ца долуш, Дала ирсе дахар лойла хьо, баба. Дала декъалйийла хьо.